Mésyédam, bonjou. An sé Swana. Mé wi, nou konnèt nou. An vlé bokanté avè zòt adan on émisyon tou nèf, non a'y sé Jou ka wouvè. Pas nou ka viv on dòt jan. É sé nou menm, pitit a péyi-la. Jou ka wouvè, sé chak simenn, nouvèl tab zip, pawòl a tout moun, é kozé an nou avè dé envité. Kouté'y lè zò vlé, lè zò pé. Si lé rézo, é si radyo nou tonbé dakò. Bokanté adan lé komantè avè lonnè é rèspé. Annou alé, jou ka wouvè. Difé ké limé an péyi-la. Sa i pa okouran, mété yo okouran. Difé ja limé a Lagwadloup. Sa i pa okouran, mété yo okouran. Anmwé, kriyé Lac-Sonoa. Sa i pa okouran, mété yo okouran. Anmwé, kriyé tout lé vayan. Sa i pa okouran, mété yo okouran. Mésyédam, byen bonjou. Oben, byen bonswa. Anfen, kèlkanswa, an ka salyé zòt. Mi bay alé a tab zip an nou. Tab zip an nou avè dé gran dosyé. On prèmyé dosyé, nouvèl dòt koté. É on dézyèm dosyé, nouvèl o péyi, avè tou sa ki ka konsèné nou. É zò ja tou konprann, nouvèl o péyi, nou ké bout avè lé bòn nouvèl. Dé ti mo mwen di zòt kan an ka kriyé tab zip. Tab zip sé on èspès dè rèvi dè près kè an ka bokanté avè zòt, asi nouvèl kè an tann anho, anba, douvan, dèyè, an mitan, é toupatou, é ki rété an tèt an mwen, swa an touvé kè sa té entérésan, swa an touvé sa énèvé mwen tibwen, swa an pa konprann, é sa ka pèmèt nou ka bokanté ansanm ansanm. Ében, sé sa tab zip la. É nou ka fè yonn chak simenn. I pati. Gouvèlman di, arété sa. Yo voyé manblo a Gwòs Moulen. Travayè di, tout kou sé kou. Tab zip, prèmyé dosyé, nouvèl dòt koté. Difé ja limé an péyi. Jis jòdi jou sé menm biten. Ében, mi nou, mésyédam, 18yèm tab zip a lanné 2020, 25yèm simenn. É wè, la, koumansé fè cho o séryé. Lé flanbwayan an flè, zò ja konprann, ni dé moun ki ké konprann kè nou an vakans. Mé anfen, a pa tout moun ki ké an vakans, an ka rasiré zòt. Alò, antouka, nou ni dé dosyé, kon a labitid. On nouvèl dòt koté é on dézyèm dosyé, nouvèl o péyi, avè, wè, bon, dé biten ki tibwen pré nou. Alò, donk, ka nou ni kòm bay alé? Alò, nou kay fè on lantou, ben wi, nou près oblijé, en, jiska nouvèl òd, ay fè on lantou an Frans pou vwè ka i ka pasé. Nou ké ay osi an Amérik, paskè yo di on biten la, wè, sa mérité on ti analiz, on ti réfleksyon kanmenm. É nou kay fè on lantou an Itali. É pandan nou la, ben, nou kay fè on lantou osi an Èspagn. Adan nouvèl o péyi, bon, nou ké gadé ki évènman ki pasé, ka i ka pasé adan vi a toulé jou. Lé konba si difé, en, piskè, kanmenm, ayen poko bout, ayen poko sa. Nou ké gadé ka ki fré adan lé piki fòsé, é nou ké bout avè lé bòn nouvèl. Vwala, mi sé sa, bay alé a 18yèm tab zip an nou. Tab zip, prèmyé dosyé, nouvèl dòt koté. Tab zip nouvèl, nouvèl tab zip. Alò, Lafrans, wè, nou ka koumansé pa Lafrans. Alò, yo di on sèten nonb dè biten kè nou touvé notaman adan on artik a France-Soir. Zò savé kè adan artik a France-Soir, ni dé moun ki sé dé médsen, dé moun ka fè analiz, notaman Jean-François Légard, ki doktè an byochimi, tini Anne-Lise Bocquet, ki doktè an byoloji é an santé. É mwa dè mé pasé la, yo fè on artik. É yo ka pozé kèsyon asi lé zantikò kè yo ka kriyé fasilitan. Sétadi kè piki-la, ou sé piki-la yo ka mété an kò an nou la, ka fè nou fabriké dé zantikò anti-spike kon lizin. É sé antikò-lasa, dapré sa yo obsèvé, i té ka fasilité antré a dòt viris. Ki fè kè tout sé varyan-la yo ka rakonté nou la, aparaman, sé kòm ki diré ou té mété on séri, on klé, anfen, ou ka fabriké on biten ki ka pèmèt lézòt viris rantré. Ki fè kè olyé yo pwotéjé'w, ben, finalman, yo ka ouvè pòt-la, é sé vou menm ka ouvè pòt-la pou sé viris-la, on jan malmenné'w. Donk, bon, si sé sa, sa tibwen konpliké. Alò, kan nou vwè an Frans ankò, a, ni on bèl nouvèl. Les nouveaux blindés de la gendarmerie arrivent. Anfen, yo ja la, anfèt. Alò, yo ka kriyé sa les nouveaux instruments du dialogue social. Alò, yo ka aprann nou, asi notaman QG, hein, le média libre, yo ka aprann nou kè tini 90 nouveaux blindés performants ki rivé pou maintenir l'ordre, avè dé lance-grenades automatiques 30 coups, avè caméra de vision nocturne ki ka pasé a lavan, hein, douvan véyikil-la pou yo pé byen vwè ola yo ka tiré sé grenad-la. Anfen, biten dènyé kri, lé mouvman sosyo ni entérè kenbé yo byen paskè la, wè, la, nou paré pou rèsèvwa yo paskè sa pé pa kontinyé konsa, ou tou ka konprann. Donk, é vwala. É dayè, zò vwè, tini dé ou twa té ka sikilé an péyi-la, pandan té ka désann, jistèman, an dirèksyon a Lamanten, an vwè yo té ka désann o vant atè avè kannon-la planté é douvan a yo, é byen pwenté, é, anfen, antouka, yo an péyi-la, en. É donk, zò pé dòmi trankil, é tout biten ké pasé byen. Vwala. Alò, ka nou vwè kòm nouvèl an Frans ankò? A wi, l'Ordre des médecins. Wi, zò sav, on òganis ki kréyé, sé sou Pétain, je crois, sé sa? Kè yo té kréyé a épòk-lasa, pou té fè on èspès dè sendika a médsen. Anfen, an pa sav. Antouka, sé on òganis ki ka okipé dè médsen. Lè ou vwè pétèt ou pa kontan dè jan yo swanyé'w, ou yo swanyé fanmi a'w, alò ou kay pòté plent, épi ou ka di, wè, ou mal swanyé fanmi an mwen, ou mal swanyé mwen, donk, vwala, oubyen pétèt lè ou vwè dé médsen trapé bab, alò donk sé òd-lasa ki ka éséyé mèt an milyé. É donk la, yo chanjé dè prézidan. Alò donk yo mété on misyé, non a'y sé François Arnaud. Sé on médsen ORL, sé li ka okipé dè zorèy é gòj é tousa. É donk, yo di kè fo i okipé dè jan lòd dé médsen ka fonksyoné, paskè nou vwè dé biten kanmenm asé dwòl, notaman konsènan jan médsen ka swanyé moun. É donk, yo konvoké dé médsen pou di yo konsa, kouman fè ou ka swanyé sé moun-la, nou di'w pa ni trètman, poukwa ou ka swanyé yo? Fo konprann osi ka sa vlé di. Alò, i di konsa kè nouvo prézidan-lasa, i ké okipé, donk, dè tout pwoblèm a fen dè vi, en, sa daktyalité, i ké palé dè lentèripsyon volontè dè gwosès, i ké palé dè jèsyon pou otrui, sétadi dé moun ki ka pòté dé timoun an vant a yo pou dòt moun, en, pou dé nonm ki anvi ni on timoun, ou pou dé fanm ki vlé fè on timoun é ki, ba, dé madanm, sa tibwen konpliké. Pou tout lé sijé osi di nimérik, piskè zò ja vwè kè yo ka mété tout enfòmasyon, tout doné, tout biten an men a le nimérik. É donk, yo di kanmenm kè fo gadé tout sé biten-lasa. Ka yo di ankò, a wi, yo di kè ni on pwopozisyon dè pwojé dè lwa pou woté lobligasyon dé swanyan é dé ponpyé adan lwa Macron la i té fè la. Alò, sé Sylviane Noël, en, ki sé on sénatris dè la Haute-Savoie, ki ka fè pati dé Répibliken. Wi, lé Répibliken, sé on pati politik. Yo pa ka ègzisté ankò? Mé si, mé si, lé Répibliken. Vwala. Donk, i dépozé on pwopozisyon dè lwa pou di yo konsa, bon, nou ka woté lobligasyon vaksinal dé swanyan, dé ponpyé, paskè kanmenm, wè, sa pa ni bon sans, é finalman, sa pa sèvi ayen dè lojik. Pétèt i ka sèvi on biten, mé antouka pa an tèm dè sanitè é dè santé a moun. Alò, donk, yo di ke de toute façon, les agents du service public ki konsèvé éta d'avansman-la ke yo té ni la avan sispansyon-la, i pa di ayen pou le service privé. Alò, an pa sav ki désizyon yo ké pran. É yo di ke les éventuelles pertes de recettes, en, ke Léta ké trapé, évantyèl, en, paskè yo pa sav, en, mé antouka, si jamé mwennman Léta té ka twouvé pa ni lajan, ou pétèt pa té ni lajan pou i pé péyé notaman lé salè ke i pa ba sé moun-la, piskè i té sispann yo, é lé préjidis sibi, é, en. Donk, yo ké fè sa avè on taks adisyonèl sou le taba. Vwala, donk yo ké twouvé on jan, alò, èskè lé fimè ki dwèt maré senti a finans a yo, ou, anfen, an pa byen konprann ka yo té vlé di, mé aparaman, yo ké twouvé on jan pou fè an sòt ke sé moun-la pé rékipéré lajan a yo é ni le préjidis sibi é ni osi salè-la ke yo pa té ba yo la. Vwala. Bon. Alò, la, nou fin avè Lafrans, nou kay an Amérik. Alò, Lézétazini, figiré zòt ke le National Institute of Health, en, sé l'Institut américain de la santé, en, nou ké di sa konsa, ki sé on enstitisyon gouvènmantal, yo di konsa ke yo fè on étid é ke yo ka pozé yo lakèsyon si zafè-la yo ka kriyé le covid long. Yo tann palé dè sa. É donk, yo di ke ni moun ki ka prétann ke yo ka soufè dè covid long pandan dé mwa, vwa on lanné apré enfèksyon-la. É donk, yo di, sètènman, sé an tèt a sé moun-la sa yé. Paskè nou pa ni pon prèv ke ni on enfèksyon ki ka diré pandan tout tan-lasa. É ki vé di ke vrèsanblableman, lè ou vwè sé moun-la trapé covid, yo té pozitif. É lè ou vwè 6 mwa apré, yo ka di'w ke yo malad toujou, aparaman, dapré sa an konprann, yo té di ke tès-la vin négatif. É poutan, yo ka soufè toujou. Donk, yo di sètènman, sé dé moun, mé yo pa présizé si sé moun-la ki ka palé dè covid long la, èskè yo té vaksiné ou pa. Bon, alè zò obsèvé, yo pa gè palé, lè ou vwè ni on moun ki pa an santé, yo pa gè présizé'w èskè i té vaksiné, èskè i pa té vaksiné. Alò ke avan, pa ni si lontan, yo té ka di'w, a, i tonbé malad paskè i pa té vaksiné. Alè, silans radyo, ou pa sav. Alò, pétèt sé moun-la ki té vaksiné la, lè yo vwè yo trapé covid malgré piki-la, é ke an plis yo adan on covid long, pétèt covid long la, tèt a yo, pétèt on jan, m pa sav, en, yo di yo konsa, pétèt, bon, m pa sav, vwala, donk pétèt yo té tibwen enkyèt dè savé ka ki pasé ègzaktèman, piskè yo té pran piki-la pou yo pa té trapé malad la. É dayè, nou suiv on kominiké dè l'Académie nationale de médecine a mwa pasé, mé 2022, é yo di ke yo ka pansé ke fo fè on suivi néwolojik é psikyatrik pou lé moun ki ka di yo ni covid long. Donk, ou ka vwè, menm l'Académie de médecine ka pansé ke lé moun ki ka di yo ni covid long, sé an tèt a yo sa yé, sé lanksyété, sé langwas. Alò, èskè sé angwas a piki-la? Nou pa sav. Antouka, yo pa ban nou pon présizyon asi sa. La, nou kay fè on lantou an Itali. Alò, pétèt zò ni lokazyon a kouté on pawòl a tout moun ke nou té fè avè on moun ka rété an Itali, on timoun a péyi-la, é ki di nou konsa ke jistèman, yo té ka atann ke tribinal a la Cour de Rome té kay pwononsé'y, paskè yo di konsa, fo di nou si vaksinasyon obligatwa-lasa i léjitim ou pa. Alò, donk, yo té ka atann ka i ka di pou yo sav kijan pou yo pozisyoné yo. Ében, désizyon-la tonbé. Yo di ke piki fòsé-la, sa pa léjitim ditou, é ke ou pé pa oblijé lé swanyan é konsò a pran on piki fòsé, é sa pa léjitim. Donk, sé kanmenm on tribinal ki lè pi enpòtan an Itali é an Ewòp, yo pran pozisyon asi biten-lasa, é yo di ke sispann salè a moun pou non-respè a obligasyon vaksinal, sa pa léjitim. Ou pé pa sispann on moun san réminérasyon, sa kontrè a la konstitisyon. Kon an Frans. Alò, annou gadé ka sa ké bay, si an Itali sa ja parèt, annou gadé ka sa ké bay an Frans. É dayè, an Itali, ni on santèn de médsen ki désidé ke òd pwofésyonèl a yo, en, piske yo ni on sistèm kon an Frans de l'Ordre national des médecins, é yo désidé ke yo ka fè disidans. Donk, yo fè on nouvèl òd pwofésyonèl, é ni on santèn de médsen ki ja adéré é ki di, bon, nou kay fè sa on dòt jan, paske sa zòt ka rakonté nou la, sa pa étik, sa pa nòmal, sa pa imen. Donk, nou ka fè on lòt òd pwofésyonèl avè dé médsen o sérié. Ében, fè yo té fè'y le 3 jen. Ében, le landèmen, yo di konsa ke, wè, sa pa nòmal. Sa pa nòmal, òd pwofésyonèl dorijin la di konsa ke non, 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 ou pé pa fè on biten konsa, sa pa nòmal. Mé, yo mentyenn kanmenm òganizasyon a yo, é yo di ke de tout mannyè, yo ké kontinyé adan òd pwofésyonèl a yo, an jan yo ka konprann sèman d'Hippocrate ke yo sinyé é ke yo di lè yo aksèpté de vin médsen pou swanyé moun. Vwala. Alò, nou kay fè on lantou an Èspagn. A, an Èspagn, sé entérésan. Alò, an Èspagn, yo ja anonsé, en, paske, bon, ou sav, fo gadé pi lwen, kon di Robert Loyson, é sa ka gadé pi lwen pou yo pé vwè pi lwen é rakonté lézòt. Sa ka gadé pi lwen, ki gadé pi lwen, sa ka vizé pi lwen, ki vizé pi lwen, sa ka tiré pi lwen, ki vizé pi lwen. Donk, ében, an réinyon. Ében, imajiné zòt ke katriyèm dòz-la, i ja paré pou tout lapopilasyon disi lotòn pwochen. Donk, yo di, y aura une quatrième dose pour toute la population, sé le gouvènman èspagnòl ki di sa. É yo ka atann livrézon a sé piki-la, avè nouvo varyan-la. É yo ka di disi larantré, é de tout mannyè, la, vwala, nou ka mété piki-la pou tout moun. Vwala. É pwobableman, Lèspagn ké prèmyé péyi o monn ki ka vaksiné avè on katriyèm dòz tout popilasyon a'y. Divé ka limé pou kléré nou. Sa pa okouran, mété yo okouran. Divé ka limé pou gidé nou. Sa pa okouran, mété yo okouran. Divé ka kléré an péyi. Anfen, pou le moman, sèten péyi kon le Danemark, Izrayèl ou Lézétazini ka mété katriyèm dòz-la enki pou lé moun ajé, lé moun frajil, en, kon yo ka fè an Frans, yo ka koumansé pa sé moun-lasa, é apré sa, ében, yo ké rondi'y pou tout moun. Anfen, nou ka gadé sa é nou ké vwè. Vwala, sé konsa nou ka bout Nouvèl dòt koté. Tapzip. Dézyèm dosyé, nouvèl o péyi. Bon, tousa poko sa. Nouvèl o péyi, donk, ben, pou vi a touléjou, en, zò obsèvé, élèksyon fini, donk, apati de alè, la, tout biten kay byen, zò byen voté. Zò kontan lé rézilta? A, zò pa ay voté? An, bon, ben, sé chwa a zòt, en, vwala, ni sa ki voté, ni sa ki pa voté. Mé kanmenm, zò on bon enpé, en, ki pa ay voté, en. Zò pa kay voté, zò pa pran piki. Bon, nou ké réglé sa. Alò, nou ka gadé lé konba si difé. Alò, ében, kòm an pa ni répons, on répons ki ka satisfè mwen, an ka ripozé kèsyon-la, an èspéran kè on moun ké fin pa ban mwen répons-la. Èskè nou ni nouvèl a lé gran frè? Èskè nou ni nouvèl a Samuel Crayes? An ka raplé zòt, en, dépi janvyé, Samuel Crayes, yo di nou i ka fè grèv de la faim. La, mwa de jen ka fini, en. É lé gran frè, nou pa ni nouvèl ankò. Zò bizwen nou oubliyé yo, nou pa sav an ki kondisyon yo yé, ka i ka pasé. Fò nou oubliyé yo, ou ka i ka pasé? Èspliké nou. Clodo. plus lourd. Produi. Wana. Channyèl. Bitié. Bébé. Zébris. Donk la, si an byen konprann, nou ka twouvé nou adan on sistèm a, ki nou ka kriyé sa, dé myèl, sé sa? Sa trè éfikas, sétadi ke sé myèl-la ka ataké'w tout koté an menm tan. Tèt a'w, bra a'w, men a'w, zyé a'w, vant a'w, do a'w. Donk, kijan ou ka fè goumé, piske si ou konsantré'w si tèt a'w, mé ka piké bra a'w, bra a'w ka jenné'w, donk ou ka okipé dè bra-la, mé an menm tan ou ka lagé tèt-la, an menm, sa konpliké. Donk, sé swa ou ka lésé sé myèl-la manjé'w, swa ou ka konsantré'w si tèt a'w, paske ou ka èstimé ke sé tèt-la ki pi enpòtan, donk i ké piké dòt koté, mé omwen ou ké okipé dè tèt-la pou vwè ka ou ka fè apré. Oubyen pétèt ou ka kriyé dòt moun pou édé'w, entèl pran bra-la, okipé dè bra-la, lòt-la pran bra gòch-la, mwen an ka okipé dè tèt-la, vou okipé dè janm-la, wè, pétèt konsa, sé on lidé. Pawòl pou kabéché. Alò, quoi de neuf sur les piki fòsé? A ben wi, monkeypox. Kouman sa, zòt pa tann palé dè'y ankò? Mé si, mé i la toujou, i an mòd. Alò, imajiné zòt ke l'OMS ka prévwa dè déklaré monkeypox, donk variole du singe, en, zòt ka sonjé, paske mo amériken-la ka sonné kanmenm myé. I ka prévwa dè déklaré sa kon on urgence de santé publique internationale. Dépi mwa pasé, tini plis ke 1600 ka ki konfirmé adan 39 péyi. Donk, adan lé 39 péyi, ni 32 péyi ke maladi-la, nòmalman, a pa la yo ka twouvé'y, en. Mé yo poko twouvé pon désè. Bon, alò, kòm sa pa ni lè dè byen fonksyoné, l'OMS ka réfléchi pou i chanjé non a viris-la. Alò, yo di pétèt ke si yo twouvé on dòt non ki monkeypox, pétèt ke nou ké konprann myé pwoblèm-la, é pétèt ke nou ké rivé a tibwen pi pè, paske la, aparaman, moun pa gè pè monkeypox-la, la, sa pa ni lè dè maché tèlman, en, zòt pa gè tann palé dè'y non plis. Wè, donk, sa, sé on pwoblèm. Bon, alò, nou ka gadé lé dokiman, é yo voyé on dokiman ban mwen, jistèman, de la Commission européenne, ki di konsa, ében, mardi, an débi a simenn-la, ke tini on kontra ki fèt avè on laboratwa danwa pou 100 000 dòz a vaksen-la, ke an té di zòt ki ja paré pou monkeypox. Zòt ka sonjé, vwala. É donk, i fè sav ke i té ja an kontak, pa prékosyon, en, avè fabrikan-la, é i ka swété kanmenm ke fabrikan-la, ki sé, alò, non a laboratwa-la, sé Bavarian Nordic, en, paske fò zòt sav kanmenm. Alò, l'OMS ka swété ke Bavarian Nordic dépozé dès que possible on demann d'autorisation pou pwodui-la kont la variole du singe. É i pran kontak avè laboratwa-la pa prékosyon pou di yo dépozé dès que possible on demann d'autorisation. Tyen, tyen, tyen. É nou ka aprann ke Lézétazini, yo ka prévwa dè vaksiné lé ka kontak, mé yo, pa kont, yo achté 300 000 dòz. Paske yo té ja ni on stòk a 100 milyon d'inité a on dòt vaksen ke Sanofi té fè, donk yo komandé 300 000 dòz. Alò, an pa konprann, piske simenn pasé, an té fè zòt pa dè journal officiel an Frans, o mwa dè mé, le 25 mai 2022 précisiméman, Avè tout on séri de konsidéran asi sit a le Journal Officiel, legifrance.gouv.fr, ki té ka di ke té ni dé vaksen, Imvanex é Jynneos, é ke yo té ni on autorisation de mise sur le marché aux États-Unis pour l'immunisation active contre la variole du singe, mais depuis 2021. Bon. É yo di ke pou Imvanex, nou té ni dépi 2019 on autorisation de mise sur le marché conditionnelle. An pa konprann. I ka di konsa, fo déposé dès que possible on demande d'autorisation. É an menm tan, yo di nou ke i té ja ni on otorizasion ke yo bay dan dé sirkonstans eksepsionel, paske, bon, yo pa té ni onlo doné, é kòm yo pa té ni lokazion a vwè si biten-la, si piki-la té ka maché, piske pa té ni, prèsk pa té ni, en, moun ki té malad dè sa. Donk, yo pa té pé obsèvé si té ka maché bien. Donk, bon, yo ba yo lotorizasion eksepsionel, kondisionel dè sèvi avè'y o ka ou, mé yo pa té sav ditou si té maché ou pa, piske yo pa té ni pon moun ki té ni malad-la. É wi, piske yo pa té kon fè piblisité a'y, donk sa tibwen konpliké, biten a yo la, la. Alò, ankò on biten. Wa, zò ké di lé konplotè, vréman, en, pa ni mwayen avè yo. Alò, pwofésè Didier Raoult, ou ka vwè ki moun? À l'IHU de Marseille, egzaktéman. Alò, yo di konsa ke ni onlo swanyan ki pé ké wouvin, menm si ou di yo konsa ke, bon, réentégrasion é anwo, é anba, é agoch, é adwat, yo pé ké wouvin. Yo chèché on dòt biten pou yo fè, yo twouvé ke yo maltrété yo twòp, é pou yo woutravay avè sé moun-la ki maltrété yo la, bon, yo di non, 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 yo vé pa. É dè tout fason, pwofésè Raoult ka di ke dè sispansion-lasa, é jan-la yo maltrété yo la, sa pa té ni pon sians siantifik, piske trètman vaksinal la, i obligatwa, mé i pa pwotéjé'w, i pa ka anpéché'w trapé'w, i pa anpéché'w, anfen, sa i té pwomèt la, i pa fè'y. Donk, wè, sa vo le kou dè kouté sa pwofésè Raoult ka di kanmenm, en. Les gens qui ont été foutus dehors parce qu'ils voulaient pas se faire vacciner, il y en a qui reviendront jamais. Parce qu'ils ont refait leur vie autrement, parce qu'on les a traités d'une telle manière qu'ils ne veulent plus revenir. Et ceci n'avait pas de sens scientifique. Aucun sens scientifique. Maintenant, tout le monde sait que ça n'évite pas la contagion, et c'est même pas sûr que ça évite, quand on regarde les données que nous avons, ça évite la gravité d'une manière significative, y compris chez les gens âgés. D'accord ? Donc, il n'y a pas de raison de punir à ce point les gens par la certitude qu'on a raison, quand les faits démontrent que c'est aussi faux. Ah, lé konplotè. Alò, ah, ben, nou ni on nouvèl. Paske, bon, an di zòt, en, monkeypox, sa pa ni lè dè maché tèlman, moun pa gè okipé dè sa, oubyen èske sé lé médya ki pétèt pa byen konprann biten-la pou yo fè biten-la mousé, an pa konnèt, pou krèm-la pé monté, bon. É donk, ben, nou oblijé rèpran le covid, en, avè dé varyan, piske sa pa ni a maché. Pa kont, nou ni on dòt biten la ki pétèt pé rivé a pran. Sé le covid du chat. Alò, bon, sé dé ra ka, en, pou lenstan, mé anfen, yo ka di'w ke chat a'w, chat, zannimo, en, atansyon, en, zannimo la, tala ka fè miaou, vwala, ke i pé rivé a transmèt vou le covid. É yo di'w ke lè i enfèkté, i pé kontaminé pwopriyétè a'y ou dòt moun ki toupré. Mé an ka signalé zòt, pa sonjé si sé simenn pasé ou simenn avan, prézidan de la Répiblik fransé té di, il va falloir vacciner tout ce qui peut être vacciné. I pa jen di'w tous ceux qui peuvent être vaccinés. I di'w konsa, tout ce qui peut être vacciné, et non pas tous ceux qui peuvent être vaccinés. Donk, sa vé di tout ce qui peut être vacciné, ben, chyen, chat, é bèf, é biten. É i di'w konsa, sé sèl jan pou anpéché lankonbreman dé zopito. Wè, wè. Yo té menm oblijé fèmé lé zirjans tèlman. Donk, pétèt si yo vaksiné tout moun, y compris les chats é dòt, pétèt sa ké anpéché éfèktivman lé zopito two sirchajé é sa ké dézangòjé lé zirjans osi. Zòt pa sonjé ka le prézidan té di? Bon, ében, an ka wouba zòt on ti èkstrè, en, piske, vwala, pou, ki non ka di sa, pou rafréchi la mémwa. Vwala, sé sa. Vacciner tout ce qui peut être vacciné parce qu'on évite ces virus. C'est ça la meilleure réponse pour alléger la charge du système de santé et avoir une population en bonne santé. Donc aussi, on va continuer d'agir sur ce volet. Byen, alò nou ka bout avè lé bòn nouvèl. A, kanmenm. Alò, tini on échanj dè plant ki fèt avè dé échanj dè grenn, bay koko pou savon, en, nou ké di sa. Donk, sa fèt vandrèdi pasé, tout lamatiné, adan Ruche Abbé Mao. Donk, moun vini pou bokanté, sa ki té ni plant, sa ki té ni grenn, échanjé dé biten, délè ke nou pa té konnèt. É donk, sa té trè entérésan é pétèt sé on biten ki mérité woufèt pandan nou pé ankò, nou ni dwa ankò, ni otorizasyon a échanjé plant an nou, grenn an nou. Pétèt ke sé on biten fo nou dévlopé, pou nou mété'y pousé an saché plastik, adan boutèy, adan sak, adan kaba, anfen, mété'y adan tè pou i pousé. Alò, tini osi, ében, wè, kon toujou, 17èm jouné a Lakou Santé. É wi, 17èm, konmkwa, ou ka vwè sa. Donk, wè, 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 sa té trè entérésan. Donk, tèm-la, sé té lèspri mawonaj é rézistans. Donk, té ni onlo entèvenan trè entérésan, avè lè maten dé zatélié, laprémidi, lèspri mawon. Yo palé dé Kalina, yo palé dé Mawon d'Amérik, yo palé dé Kongo, yo palé osi dè, non, mé té vréman, vwala, yo toujou ka twouvé dé tèm trè, trè entérésan. Sa enpòtan, sa enpòtan, sa ka aprann nou osi dé biten ke swa nou té ka soupsoné, swa nou konprann nou té konnèt, mé antouka, sa ka fòtifié konésans an nou é kilti jénéral an nou. Épi, dan lé swaré Lakou Santé, ben, simenn pasé, sé moso Raymond Otola ki pwopozé nou on tèm, Pourquoi nous retrouver nous divise tant ? É la, sa fè moun bokanté plas. Vwala. Ében, nou bout pou nouvèl o péyi. Tou sa an ka di zòt, maké pa dé moun sérié. Voyé on mail si zòt vlé vwè sé dokiman-la. joukaouvè@gmail.com. A lendi, si plèt a Dyé. Nou pran mo. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè.